besar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Songonon ninna Tuhan Jehovah. Lehonokku Tuhamu rohanay baru. Dohot todi nay baru tu bagasan ate-ate muna. Jalau catokku doroha batu sia daging muna. Jalalehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan. Jalalehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa. Asa marparangi hamu di bagasan akapatikku. Aka uhupku peradu tamu. Jalapatu paom mudo. Haleluya. Ale Tuhan di bata amanami, kodo manodangi jala mengajari, rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite todi porbadia, say buhay marohanami, asature parohan nami, marhite-hite todimi, asatoktong gok dami rohanami, makalason hagugonay, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ni debata di mingguta asa saur mitodi porbadia sadarion ima nanienet sian Galatia 5 ayat 22. Alai aka odo parbue ni todi holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaon haporseaon halabohon dohot hatomanon ima sahakna atong rap mahita mangidugugot siyan di bata laho mangulahon na barto patit nai ale Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na barto patit ni amin. Tapuji matuhata marite ede nomor 424 ayat sada rodi 4. Jujur
topoti madosat tanah gudamu, tuado pani de mata martang yang mahita. Ale Tuhan de mata, pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa na dangulon, ro tujolo ni habangsa habadiyaw ni, manopoti jala mangangguk kod dosa nami, matay jot kuarsaki hami mo, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahinan namin na ruai, ale Tuhan de bata, daku haholongi hami ho, siya nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang desudiri nami hubaik kami, di bahini tamado rimasanmu, alai nama porus mahami nuai, tuasi nerohami nagodangi, mangidosian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami salutna, sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami, dot ala ni guar menabadiai, ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangulun, amin. Baga-baga ni bata taring tu kasisaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa du Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godam. Dang di bahit tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang di balosot tu hita hobar tu akka hajatotta. Songon asin rohani amana. Mida akka anakna. Asin rohani Jahoba di akan makabyari ibana. Hasangapon madi debatana di gijang. Tapuji matuhata marhite ede nomor 425 ayat 1. Epistel di pesta parjolo parningotan di hasasau ni todi perbadia imana tersurat di Hesekiel 37 ayat 14 rodi ayat 10 sada rodi 14 songonon ma diro bisi dungi nina ibana muset wau ale anak ni jolma akka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi idama akan nasida madok nungatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami huhut mga lehot to diku tu bagasan kamu asa mangolu kamu jala mabaik kamu marhasonangan di tanomuna asa tung di tadahamu do Jahoba na madoki huhut mabahesa nina Jahoba
ido yang gosahana martua do akan tumangihon mata ni debata jalan no peopsa. Amin. Tapuji matuhatta marite ede nomor 100 onom ayat 2 dot tulu. Disadok portibion rak mahitamadok. Au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai ima na tinubuon si Maria na gabi-gabian siya todi porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hau pinursilang na tuwa-tuwa nua toru dung ditanom na mula mangolu dari patoluhon na manaik tu surgo lahudu tu siam di bata Jehoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanom manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsia di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot dianguluan na sora suda. Amin. Tapuji matu hatta marite ede nomor dengan basai natotong mangaramoti hita satu pertikianon di leo tutu di hita hakipason jala anggiat ma tutu tumibu mago wabah
corona COVID-19 sia 2 tahun terlumo wima siat portibion jala totong mahita tutu di bagasan pangaramotion na siat watay. Adorak so itaw kami tuting barita masa di hita jumulo matutu huriatta pasaton. Selamat ulang tahun pernikahan, dohot selamat ulang tahun hari tutubu. Tua manami inanami ruas ni huriatta. Suang songoni tutu tiana konami, anggiat matutu debata na mga ramoti, na mga lehon pasu-pasuna di kita saluna. Ucahon matutu titing barita masa di mingguta sadarion. Na parjolo Guarni Minggu sadarion 23 Mei 2021 masuk mahita tu minggu Pentakosta na Parjolo. Pesta Parjolo parningotan hasasaor ni todi perbadia. Topik minggu ima tondi pangapul dohot hasitongan roh penghibur dan kebenaran. Pasat peliat doita tutu di minggu sadarion ima tu ulaon pekabaran Injil. Jala marningot di nama notong dope namasa sinuengon ima wabah virus corona COVID-19 dohot marhite sian surat edaran na pinatupani pemerintah Kabupaten Toba dinalaho memutus rantai penyebaran COVID-19 alani di minggu sadarion dohot di hari minggu naroon patupahon acara permingguan mahita di Ganuk Bagastabe. Tertib acara mingguta di patupa huriatama marhite sian grup WA ruas HKBP Soposurung. Jala tapi ikut ma acara permingguani marhite live streaming mulai pukul 10 WIB. Di pasatu huriata do fotokopi tertiap acara tu Ganuk hita ruas ni huria marhite perhalado. Marpilian mahita amang inang jala tapasat mapiletay tu situa likungata. Jala di hari Minggu 6 Juni 2021 mari Minggu mahita songo permingguan nasional di gereja tahun. Napa duahon di Minggu naro di hari Minggu naroon 30 Mei 2021 masuk mahita tu Minggu Trinitatis hasi tolu sadaun ni debata. Topik di minggui ima disuruh debata do anakna jala di pasar hondo tondina. Bahasa Indonesia, Allah mengutus putranya dan mengaruniakan rohnya. Na patuluhon statistik permingguan nama dohoti permingguan di minggu nasalpu. Sekolah minggu ono 10 halak. Sesi pertama ima pemuda 45 halak. Sesi paduahon masuk pukul sia 80 halak. Sesi patuluhon masuk pukul 10 sada 72 halak. PKD remaja 15 Mei 10 halak. Napawaton Pentakosta paduahon. Di hari Senin marsogot 24 Mei 2021 masuk mahita tu pesta paduahon perningotan hasasaur nito di perbadia manang Pentakosta paduahon dohot topik di paimbaru marhite to di perbadia bahasa Indonesia pembaharuan oleh roh pasatu pilet dohita ima tu ulaun keadilan perdamaian keutuhan ciptaan totong matutu tapatupa di bagasta songot permingguata si sonarion. Namangihut palimahon pertangyangan lingkungan. Obar tu surat edaran pemerintah Kabupaten Toba pertangyangan lingkungan di hari Kamis 27 Mei 2021 naro masokot majolo maringanan di gereja tahun jala tapatu pama pertangyangan ini gabe pertangyangan keluarga di Ganuk Bagastabe. Tetip acara pertangyangan Boy mata parrohaon sian grup WA ruas HKBP Soposurung jala totong do di pasatu riata fotokopi acara marhite perhalado lingkungan tu Ganuk ruas. Jala tapasat mapileta pertangyangan ini marhite situa lingkungan tabe.
Songoni matutu titing barita masa di mingguta sadarion. Anggiat matutu totong debata nama dongani nguluta diaka ari-ari na mangihut butima. Tapuji matuhata marhite ede nomor 640 ayat sada rodi 2. Damai debata na sumurung siang salihut na roha ima mangaramoti ate-ate deho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat Ari Pentakosta Parjolo madihita amang dohot inang. Hata ni debata dihita imana tersurat di Yohanes bidu 10 di Pukamasian ayat opak B sahatu ayat 15. Yohanes bidu 10 ayat opak B sahatu ayat 15. Hujau madihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi. Aidada sian mulana hupabua itu hamu alana rap dopehita. Alai nalau maau nuaing manopot namar suruau. Jaladanga dong manang ise hamu manukunau. Nalau tu dia dohom. Lam dok tahero hamuna. Alahudok songoni tu hamu. Alai namadok nasitong doau tu hamu. Ulimuna doi. Ia lawau. Ai out solawau. Dang naro pangodiani manopot hamu. Alai anggolawau suruoku do ibana tuhamu. Anggo dungro ibana ajaran na do portibion taringot tu dosa. Doho taringot tu hapitoron. Doho taringot tu uhum. Anggo taringot tu dosa ima nasoporsea nasida diau. Anggo taringot tu hapitoron ima nalau au manopot damang. Jadi dang be idaun muna au. Anggota ringot tu uhum ima nang hona uhum iduk ni portibion. Gudang dopenian si dohonokku tu hamu. Alai dang tarbuak kamu dopei nuhaing. Alai dungro to dihasitongan nani do odeng. Togi hono ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aida ngadong si hatauna sian sadirianna na binegenai do hatahononna barita hononna do tuhamu na naing masa dope pasangapon na doau ai jaloon na do na diau laho mamarita hossa tuhamu
saluhut na diamai diau doi ubayana hudok jaloon na do na diau laho mamarita hosa Tuhamu ido ianggo sahana. Hurian itu hata parsaoran nadenggan di tonga-tonga di sada lingkungan boido mabaen maol rohata molo taboto naing pindah sada sian halak narap hita marsaur. At sugari adong kumpulan manang di aka parmargaon nungadenggan hita rap marsaur nungarap hita di aka ulaon hape tiba-tiba tabege makabar ikompida ibana tulua nadao dau siak kita totu Roma hita madok bukan perpisahan yang kusesali, tetapi kenapa harus ada pertemuan ala denggan ni aka parsaorani. Songo na bocah dora pakilalata molodang pajumpang behita do nasida. Jala molo sahalak tokoh do nasida di parpungatai songo na kehilangan iduk mahita di aka parsaorata. Molo borha nasida di tonga-tonga ni parsaorani. Songoni do damang dainang na hinaholongan na dirasao ni aka sisian ni Tuhan Yesus. Nungarap marsaor nasida. Nungasay dipikiri rohana sida Yesus adalah tokoh pemimpin yang akan membawa mereka kepada kebebasan. Seorang tokoh yang bisa berjuang membawa mereka kepada kemerdekaan. Dan saliling rapak nasida doho Tuhan Yesus kurang lebih 3 tahun leleng na dengan parsaoran nasida dengan halaki di aka ulaon pamaritaon hatani debatado akan asing topu mamuse di bagian nasida kabar naneng borha nama Yesus meninggalhon nasida danga dong dipikirin nasida ala nunga denggan parsaorani danga dong pikiran nasida na ikon berpisah nasida muse doho Yesus ale Roma hatani Yesus di ayat 5 di dok alai nalau maau nuaing manopo namar suruau jala danga dong manang ise hamu manukun au nalau tu dia doh nunga leleng nia di pabuan Yesus naneng lau ibana meninggal hon akasisiana alai alani tabu ni aka parsaorani dang adong nasida nama nukun tu Yesus adigan doho lau tu dia doho do ulaon mumolo lau siak kami dang adong manukun dan memang itu membuktikan bahwa selama mereka merasa tenang selama mereka merasa senang bersama-sama dengan Yesus mereka tidak pernah berpikir sedikit pun Tuhan akan meninggalkan mereka. Alani di ayat onom itu Roma dok ni rohani nasida dung di bagian nasida hatai mereka kehilangan sosok sentral, sosok pemimpin yang selama ini hidup bersama-sama dengan mereka. Hurian itu hatta sadata dadoon menegaskan tuhita bahwa terkadang selagi tabu ngolu ni jolma di portibion olo do jolmai lupa di tona di hata na di leoni Tuhan di tonga-tonga ni nguluta. Sering sekali kita mengenang atau mengingat firman Tuhan atau menghidupi firman itu justru ketika kita merasa ditinggalkan, ketika kita merasa jauh dari Tuhan, ketika kita hidup dalam berbagai persoalan. Di sido olo jot taingot tuhatai. Di sido taingot jot songon dia hatani Tuhan namar saringar di tonga-tonga ni ngoluta. Songon ciri-ciri ni akasisiani Tuhan Yesus hati aido. Ditikira pak nasida dang dingok nasida hatani Tuhan ni pokoknya tenang tabu pakilalaan alai dung di bagian nasida ma buah-buah
naneng borhat Yesus meninggal nasida itor gale manasida itor dingot nasida ma ujui nunga ditonahon hatani debata naneng ikom borhat nasida gabe taringo manasida kita pe olo do songoni ate amang inang dung lao nata haholongi i tiba-tiba adong akka masalah manang akka si ingoton sia nasida itor taingok ma amang tahe sia donangi ngalau sia kami amang tahe nunga borhat nasida amang tahe dang adong be akka poda akka hata ditiki di hata hontu hita podai songon na maul do masuk tur hata alai molo nunga borhat do nasida gabe tersunggul mahita di akka poda molo taingok do akana tua-tua naneng marujung ngolu biasa do saya dijauh akayana konna ditonahon do akahata poda nasehat tu akayana konnai sebagai pedoman asa dihuton nasida poda ni na tua-tua nai ditiki di bege nasida seganup ari hatai mau do dia tusi bahkan olo si pata di bege alai dang pola dirimang-rimangi alai dung borhak mana tua-tua ni marujung ngolu itu Roma hita madok amang tahe tikos do hatani natorasu nama do songoni ido na masa di tonga-tonga ni akasisiani pada saat Yesus mengatakan dia akan pergi murid-muridnya tidak mengerti holama bege saping do nasida alai dung borhak ma Yesus gabela mangatu si manasida alai didok Yesus matu nasida unang mabiar hamu huleon do di hamu tod di perbadia lau madongani hamu si ganup akka ulaon muna jangan takut unang mabiar hamu lehonoku do tod di tonga-tonga muna ina Tuhan Yesus nang tuhita penuaing dinata pestahon pesta Pentakosta ima haroro nito di porbadia taingok ma amang doot inang nunga borhak be Yesus tu banua gijang di lehon matuhita marsaur mahita rap dohot todii pabuahon na setia do debata manoktong saleng leleng na mulai na diciptaon ibana portibion mulai naru Tuhan Yesus selalu paluah kita sahatu saleng leleng na asini rohani debata terus manoktong di bagasan ngoluta di parsaorata Tuhan tidak pernah sedikit pun meninggalkan kita karena Roh Kudus selalu hinggap ada di dalam hati kita menyertai kehidupan kita alani ahadona di leonibana imato di porbadia molo di hata Ibrani di dok ruah hosa alogo jiwa yang tidak terlihat porbadia artina kudus imanayas nasomartihas ima debata nama noktong mangulu di tonga-tonga ni ngoluta alani adong matugas nanaing uduton ito di porbadia di tonga-tonga ni ngoluta na parjolo mangajari hita taringot tu dosa to di ido mangajari hita taringot tu dosa ta saleleng di bagasan dosa jolma nasobui dia tu si jolma haluaon nasian di bata buasa godang jolma leba jala toktong mangulahon dosa do aja haton ala memang dang ditadda di bata merasa jolmai bahwa tidak ada hukuman Tuhan alani saya dibayan jolmai mah aka dosa aka hagio ni dagingna alani moloroto di porbadia di tonga-tonga ni ngoluta boy mai mengajari hita taringo tu songon dia manada debata dau hita sian akadosa mulut sadari memang jok do dang tabege panggorak nito di ngoluta teh saya marhusori do di rohata akan adenggani saya dipaingo do hita
di aka ditiki mangulaon aka ulaon si ganup ari. Alai olo do sipata lo moni rohata sabing do tai huton dang pagora nito dii. Ido bayan di buku ende nomor 420 pa ayat sada di dok. Suara nito di nitu hatai jot di laosi ditulak hoi inate. Suara ni todi ni tuhatai jo do di laosi ditulak aka jolmai dang di BGB suara ni todi holan suara na di bagasan rohanai holan suara na di bagasan pikiran nai. Itulah yang sering sekali hidup dalam kehidupan manusia. Ubaen gabe godang majol mau na mangulahon aka dosa dot aja haton. Alani amanginang molo tapes taon pe hasasaur nito di porbadia taingok ma Roh Kudus mian di bagasan rohata lau paingotok kita marhite panggorak nito di ni porbadia mengubah kita di aka pangalaho mabaik kita dao sian aka dosa. Na padua ho namanginang todi porbadia na diutus ni debata manaringoti taringo tu hapitoran kebenaran karena Roh Kudus selalu mengajarkan kita mana yang harus kita lakukan. Hitam harus hitam, putih harus putih, benar harus benar, salah harus salah. To di porbadia itu nama ngajari kita taringotusi bukan hitam tapi sedikit putih, atau putih tapi agak sedikit hitam. Bukan benar tapi sedikit salah ada di sana, atau yang salah sedikit dibenarkan. Dang songoni molo mangulu doto di porbadia di tonga-tonga ni nguluta. Kita harus mengatakan hitam memang kalau itu hitam. Kita harus mengatakan benar jika itu benar. Kita harus mengatakan tidak di atas kesalahan yang memang tidak harus kita lakukan. Dang boi meol-meol molo halak na mangolu di bagasan todi hasitongan. Dang adong pertimbangan di si. Dang adong di si pengiaan terhadap sesuatu yang salah. Contohnya molo adong sasahalak na ikon tinggal kelas ala na soboy di huton parsiajaran dang boy nian gabe di panakoki gabe naik kelas to ema asiroha ina teh to ema ala nanita dado natorasna to ema ala samarga kudo akan asing dang boy nian songoni molo di bagasan to dini hasitongan. Kita harus bisa berlaku apa yang benar di hadapan Tuhan, apa yang harus kita lakukan di bagasan nguluta. Na patuluhon to di porbadiai manaringoti taringotu uhum. Ton di porbadiai ma mengajari kita asa berlaku uhum di tonga-tonga ningoluta. Tabereng manuai ngamanginang uhum na masa di tonga-tonga ni negara ta, apalagi kejadian natuari do peate. Marhite di aka na masa di TPL. Mulut ajaha akabarita masa gudang do korban aka masyarakat. Banyak orang tidak berani menyuarakan itu karena memang mabiar sotung hona do akan na asing. Bahkan padita di distrik Opat Tuba di 3 tahun nasalpu 5 padita boru regar do padita sirait terpenjara do nasida ala na menyuarakan kebenaran taringot tu penutupan TPL. Mungkin sekarang juga banyak orang yang menyuarakan itu, tapi ada adong dotong nama ngakupi to di porbadiai mengajar hontu hita unak mabiar. To di porbadiai mengajar honita harus berani mengatakan kebenaran. Harus berani meluruskan segala sesuatunya supaya benar-benar hiduplah kuasa Tuhan di dalam kehidupan kita. Nang songoni dihita nuaing
Bukan hanya todi uhum doho matodi mangaleon gogo di ngoluta mangadopi akana masa. Mulu adong aka riak-riak nuaing aka suara mado. Kenapa harus ditutup gereja? Apakah kita takut? Apakah tidak ada kekuatan Tuhan untuk menyembuhkan kita dari penyakit COVID-19? Alusta down. Bukan Tuhan tidak punya kekuatan. Bukan kita gereja yang tidak berani terhadap penyakit itu. Tapi kita mau kesembuhan dunia ini harus bergerak dari kita sendiri. Molope dang boy hita marminggu di gereja bukan berarti gereja Tuhan tidak bisa melaksanakan ibadah. Justru hari ini ribuan rumah tangga terbuka gereja, bait Allah di rumah masing-masing gereja yang ada di rumah keluarga. Dan hari ini ribuan imam sebagai pelayan Tuhan beribadah di tengah-tengah keluarganya masing-masing. Itu menunjukkan bahwa kuasa Roh Kudus todi porbadia dada holang songgop di ingananon alai songgop do tuganup halak. Tuganup halak Kristen. Jadi kalau kita ingat pesta perayaan di Yerusalem di mana songgop to di porbadia songon api tu akka halak na adong di Yerusalemi songoni do nuaing namasa di tonga-tonga luata tarlumobi di Kabupaten. Memang tidak bisa berminggu karena kita mau menghentikan penularan COVID-19, tapi kita sekarang semua membuka rumah kita menjadi gereja-gereja Tuhan, menjadikan setiap kepala keluarga imam-imam di tengah-tengah keluarga masing-masing. Alani amanginang margogo doto di porbadiai unang tahu tak kita, unang mabiar hita, tasuaraon mahasitongan toktong mahita di bagasan todii mangulahon lomoni roha ni Tuhata. Selamat Pentakosta pertama, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema ale Tuhan di holong ni roham nama dongani hami. Nama ngaleon todimi marsaur tuganup hami marsada-sada. Pos rohanami Tuhan todi hagogo ondo di lehoko tuhami. Asa margogo hami Tuhan lau menyuarakan hasitongan nasiakoi tarlumobi Tuhan di tonga-tonga ni negara, di tonga-tonga ni Portibion naboy hami Tuhan toktong madok akan adinggan akan nasitong di tonga-tonga ni ngulu nami. Ali amang nabasa di idahodo hami nuaing ruas ni huriam saluhut na halak Kristen tarlumobi na adong di kabupatenon. Asi roham Tuhan pasu-pasu mahami saluhut na. Buka maaka bagas nami be ale amang. Gabe bagas joromi. Asa tarbarita saluhut na hatami. Di tonga-tonga ni aka keluarga ima aka ruasmu. Ale Tuhan pasu-pasu hami saluhut na para haladuni huriam. Nang songoni aka ruasmu. Asa boy Tuhan dao hami sian aka parsahiton. Jala dapot hami Tuhan aka pangabahan akalas ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami. Molope Tuhan ikon songonon hami marminggu pos roha nami Tuhan hatami toktong do marsaur di tonga-tonga ni ngulu nami. Atong pake mahami saluhut na Tuhan lama maritahon hatami. Di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami todopanmu. Amin. Maredehita huhuta pasahat peliata.
Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni saluhut sileon-lehon na denggan, dohot ngansa uli basa na mauliutus. Upasat hami masiana ni lehon mitu hami peleanami tuho. Seijalo mai gabe uap na husus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasea kami peleanon. Patimbulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni silaun lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami nasotarasam do godang ni silon lehonmu di hami. Todim na badiai di lehoko tu hami jolma, sumonggo pihami na leaon. Na umargaido di lehoko tu hami. Jalagumodang doi sian portibion, dohot sian pangisi na sude. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho, alani sude habalgaon dohot hamuliaonmu. Naung pinapatarmu Tuhami. Saya lehon mato di porbadiai tuhuriam, akan na ulom mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatok-tok kami mian di barita naulii. Aleto di porbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih haholongan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa na balga doho na met-met si pasidingon nami. Say buas mahomanesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganup ari. Asa tarbayan hami saor di bagasan huria na badia, nasasadai. Say odihon jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay silaon lehon tuhuria, asalam gadda torop ni aka parbarita nauli, dohot pangajari, dohot para siroha, nama maritaon habalgaonmu di portibion. Say sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni hala Kristen di gereja, di persikolaan, nang di bagas nabe. Asa tau nasida saur tu parpunguan sogot. Say sungguli akan natarpodom, jala pargugoi akan nagale. Say songgoti maakan naneang, dohok natakang maroha, asa ditinggalo nasida hajahaton nabe. Say parohai akan nabojok roha, jala apuli akan namarsak dohok nadangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akan namangoloiho. Say tatap manatargogo dohok na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporseaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni aka panggonggomi, panguhum dohot aka raja. Asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya patogu haporsiaon nami, asa toktong huingot hami naung sesa dosa nami. Jala buanonmu mahami tuhanguluan sogot. Saya sungguli pakirimo na mangulu di hami, asa pos rohano nami, nang malake dagingon pangoluan mudo muse, asa masuk kami marnida de bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur homadamena tutod di munabe. Amin. Horas, selamat hari Minggu, selamat hari Pentakosta Madihita, saluhutna.
Kondisi pengiaan terhadap sesuatu yang salah. Contohnya, mulu adong sasahalak na ikon tinggal kelas ala nasoboy di huton parsiajaran. Yohanes bidu 10 ayat 4b sahatu ayat 15 hujau madihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi. Tabu holu nijol ma ala nandita dado natorasna. Toema ala samarga kudo akana. Tu akahalak ana adong di Jerusalemi songoni tatangnya koma peliata martangnya di Banua atau ngaon Masuk maita tuminggu Trinitatis hasi tolu sadaun ni debata. Topik di minggu ima disuruh debata do anakna jala di pasar hondo tondina. Bahasa Indonesia, Allah mengutus putranya dan mengaruniakan rohnya. Na patuluhon statistik permingguan nama dohoti permingguan di minggu nasalpu. Sekolah minggu ono 10 halak. Sesi pertama ima pemuda 45 halak. Sesi kedua hon masuk pukul sia 80 halak. Sesi patuluhon masuk pukul 10 sada 70 hon. Mereka kehilangan sosok sentral, sosok pemimpin yang selama ini hidup bersama-sama dengan si roha ini deh. Toema anak sehat tu akayana konai sebagai pedoman asal itu nasida udani ditiki di bagian nasida segaluh ari hatai mau dia